Hai Sobat Bedilers, hari ini kita akan membahas sesuatu yang mungkin pernah membuat kita penasaran, yaitu bagaimana sebenarnya senapan angin bekerja. Mari kita eksplorasi mekanisme dasarnya dalam video ini. Yang pertama, mekanisme senapan angin. Mekanisme dasar senapan angin melibatkan beberapa langkah penting. Pertama, pengisian amunisi ke dalam laras. Kemudian, ketika pelatuk ditarik, ini memanfaatkan pegas atau gas untuk menyimpan energi. Yang kedua, pembebasan energi. Saat pelatuk dilepaskan, energi yang disimpan dilepaskan untuk mendorong peluru keluar laras dengan kecepatan tinggi. Disinilah perbedaan mekanisme antar jenis senapan angin mulai muncul, seperti senapan pegas, PCP, dan gas ram. Yang ketiga, penggunaan udara atau gas. Beberapa senapan angin menggunakan udara terkompresi, sementara yang lain mengandalkan gas tertentu, seperti CO2. Perbedaan ini memengaruhi kecepatan, presisi, dan jenis amunisi yang dapat digunakan oleh senapan angin tersebut. Dan yang terakhir, kecepatan dan presisi tembakan. Kecepatan tembakan